Hola amigos de Valle Santiago y Caminos de Guanajuato, pues aquí estamos nuevamente con ustedes, trayéndoles un nuevo video. Esperamos que les guste, que lo disfruten. Hoy vamos a hacer un recorrido por Silao, Guanajuato, el corazón del Bajío. Esperamos que les guste, no sin antes pedirles que se suscriban, digan que me gustó, toquen la campanita, compartan los videos y dejen sus comentarios. Comenzamos. Por aquí, luego por allá. Por si no se grabó la otra. Sí. Pues sí. Por si las dudas nomás. ¿Vas a volver a reiniciar? No, nomás así. Hay una de frente, así. Y ya. Vámonos porque si no. Ya que son las 5. Sí. Enfrente. No hubiéramos podido ir a León y hacer todo rápido. Lo bueno es que me salvó la campana. Sí. Lo bueno que te avisaron. Sí. Una piedra.
entrar al mercado? Entramos al Deja mercado ir a hasta comer. la esquina y luego. Yo no quiero comer. Voy hasta la esquina y me regreso. Nos regresamos. Ya va a ir más rápido, más recio. Ok, aquí nos regresamos. Aquí. Ahí se para y lo que comes. ¿Eh? ¿Son como luces para sonido? Sí, pero son... no son buenas. Tú, Así, se sienta la comida por favor. yo ahorita me dio mi mamá, pues no quiero. Yo no quiero. Tú. ¿A un caso de leche? Pues que nada más tú. ¿Eh? Nada más se lleva a comer. ¿Por qué creo que le hicieron escalones así a todas las casas? De allá y de acá. Y más en el centro. A ver, después vamos a ver si tenemos unas coladeras. En lugar de entrar para adentro, me parecen fuentes. Sí, aquí está bien feo. ¿No se mete el agua a las casas? No, ahorita no se les mete, porque ya todo levantaron todo hacia arriba. A las del centro, de más allá abajo, sí se les mete. Estamos aquí, pero ahorita vamos en feo. Ya se inundaron. Sí, ya están sacando cubetas de pero a mí me agarró una tormenta bien fuerte como estas horas. No, está bien feo. Hola amigos de Valle Santiago y Caminos de Guanajuato. Hasta aquí el video. Esperamos que les haya gustado. No se olviden suscribirse, decir que me gustó, compartir los videos, dejar su comentario. Yo me dispongo a tomar mi avión hacia Selma, California. Así que no les digo adiós, sino bye.